Szykana od lewej. Do prawej beczki. Od prawej. Prawej beczki od prawej. Latarnia od prawej. Dalej. Za pachołkami od prawej na bok. Ostatni pachołek od prawej. Przed latarnią do beczki od lewej. Przed latarnią od lewej. Beczka od lewej, druga beczka też od lewej. Tak, też od lewej. I latarnia nawrót od lewej. Tak, i latarnia nawrót od lewej. Slalom Slalom od lewej. do szykany. Szykana do szykany od lewej. Do szykany od lewej. Beczka z lewej. Beczka z lewej. Do slalomu. Slalom od lewej strony. Slalom od lewej. Z lewej kropka i do mety.